Nyoe uroe nyoe kan ka geupeuudeb keulayi, alhamdulillah, ngon na media. Uroe nyoe geutanyoe tareumpok keumbali naseuhat daripada Allahyarham gurée geutanyoe, maha guru, guru besar, salah sidroe ulama tua nyang na di Aceh, nyang malam, bukon kan malam, baroe neulakée izin bak geutanyoe neumenghadap Allah Subhanahu wa Taala dengan masa usia 78 tahun. Abu Lhok Nibong. Abon pageubeuet lé Abu Lhok Nibong nyan. Abu Lhok Nibong, nyang gobnyan bertahan lama, mi awai-awai sigohlom gobnyan jak beuet, na neujak, sigohlom trok u Dayah Mudi, na neujak beuet di gampông dan na apa-apa laén, tetapi beliau bertahan lama di Dayah Mudi Mesra Samalanga, watée mantong na almarhum Abon Samalanga. Nah, nyan ureuëng nyan saboh masa nyan. Abu Panton, Abu Lhok Nibong, Abu Kuta Krueng, Abu Langkawi, Ayah Jaleue. Óh lheueh nyan di miyueb bukon lom Abu Daud Lhokseumawe. Ureuëng leubeh awai bak nyan Abon Lamnong, Aba Lamnong, Aba Abdullah ka almarhum cit. Óh lheueh nyan Abu Kasim TB, ataupun nyang kamoe Bireuen geukheun Abu Tunong, ataupun Abon Darul Istiqamah. Óh lheueh nyan diyueb ureuëng nyan meunyoe di Mudi. Nyang di bawah Abu Langkawi, Ayah Jaleue, i miyueb nyan, Abu Mbi, Walid Nu, Aba Asnawi, nyang di Lamnong. Óh lheueh nyan na lom ka almarhum, Allahummaghfir lahu, Ayah di Peureulak, Ayah Bukhari. Nyan ureuëng nyan ureuëng nyang neudoktrin lé Abon untuk terus-menerus mengembangkan ilmu agama. Teumasok Abu Lhok Nibong. Peue neupeugah lé Abu Lhok Nibong dalam salah saboh pertemuan dengan alumni dan murid-murid watée nyan di Dayah Lhok Nibong? Peusan Abon bak lôn, watée lôn woe u gampông, dan yue sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum. Peue neupeugah? Nabi selalu saja memerintahkan kepada para sahabat dan umat yang ada pada waktu itu, "Ya Allah, jadikan kami ini orang yang selalu mendengarkan kebajikan. Dan ya Allah, berikan kesempatan kepada kami setelah kami dengarkan kebajikan kami untuk melakukan dalam kehidupan kami sehari-hari." Nyan doa Nabi. Nabi geutanyoe geumeudoa ramé-ramé bak Allah ngon para sahabat. "Ya Allah, jadikan kami mustami'an bil khairi, mustami'an bil haq. Ya Allah, jadikan kami orang yang selalu mendengarkan kebenaran. Jadikan kami orang yang selalu mendengarkan kebajikan." Nyang geukheun khair, ureuëng mendengarkan ilmu agama. Dan ya Allah, doa kami yang selanjutnya, setelah Engkau berikan kepada kami kesempatan mendengarkan kebajikan dan kebenaran, jadikan kami, ya Allah, orang yang menindaklanjuti kebenaran itu dalam kehidupan kami sehari-hari. Nyoe uroe nyoe reukaman video nyan ka geupeuék lom lé ureuëng. Mengenang sejarah, artinya nasihat yang begitu mulia. Dan di Abu neupeugah, amanah jameun bak Abon. I Abon neuteurimong amanah nyan bak Abuya Muda Wali. Allahummaghfir lahum warhamhum. Nyoe tanyoe nyoe udeb di penghujung. Sidroe-droe gurée-gurée tuha. Nyoe tameudoa bak Allah Taala, ramé-ramé tameudoa bék meutamah masalah. Geutanyoe sabe tangieng, asai ka meuninggai ulama tuha cit ka lahé masalah di Aceh. Cit ipreh ipeulahé masalah. Barokon meukaleueng-kaleueng ngon ureuëng nyan. Nyoe ikot tameudoa lé geutanyoe, Abu di Blang Blahdeh, Abu Tumin, Abu Tu Blang Blahdeh, nyoe dalam keadaan perawatan di Rumah Sakit Subang, nanggroe jiran Malaysia. Bak KPJ Subang. Ka sehat, alhamdulillah ka mulai membaik. Usia Abu juga ka lanjut. 96. Umu Abu Tu 96 thon. Abu Kuta 83. Abu Mudi 73. Walid Nu 73. Nyang sebaya deungon ureuëng nyan adak miyueb-miyueb bacut, walid marhaban di bagongan. Nyan bak umu 71. Aléh 72 neuwoe bak Allah. Man bak soe tapeugah haba lom keue apa? Nyoe hana soe bendung masalah. Nyoe masalah itu ka macam-macam tu. Macam-macam aliran akan ditawarkan bak geutanyoe. Pandai-pandai geutanyoe uroe nyoe. Maka di antara nasihat, geutanyoe nyang hana jadeh lé malem. Artinya hana mungkin lé tapaksakan diri geutanyoe untuk mondok dalam pesantren. Jangan pernah pisahkan geutanyoe dengan ahli-ahli ilmu. Pat nyang na beuet tajak, keuteuk meuduek-duek. Selama beuet nyan normal membicarakan akidah ahli sunnah wal jamaah. Kadang-kadang di antara geutanyoe meu-ahli sunnah wal jamaah pih hana gét taturi. Sabab mandum peugah ata nyan. Ureuëng jih peugah ahli sunnah wal jamaah, ureuëng jih peugah ahli sunnah wal jamaah, mandum peugah droe ahli sunnah wal jamaah. Nyang nyoe ahli sunnah wal jamaah dak, geutanyoe tan taturi keuneuk meunoe takeucok keusimpulan. Hana kujak lé tu, kono kujak. Ka keuh kumada lagée nyoe maju keudeh. Ha, kujak sagoe jih ahli sunnah wal jamaah, kujak sagoe jih ahli sunnah wal jamaah, hana kutuho kujak abéh. Man pakiban hana kujak lé ju. Ka keuh jak awaknyan ju keudeh. Nyan putôh asa geukheun. Hanjeuet meunan. La taqnutu an rahmatillah, maka itu kaedah-kaedah dasar nyoe beutanoe. Bék tapeujiôh droe teuh deungon beuet. Kheun abon jameun, droe nyang malem neuseumeubeuet. Ka lheueh neubeuet hai tem malem. Neuwoe u gampông, droe hana malem. Bék neupeusaléh-saléh droe, droe u gampông. Jak cok cangkôi ceumatok geupeugah. Mita bijéh-bijéh bi pula. Usaha sampai ngon kaya. Beukaya gata-gata mandum. Bék hina tanyoe dalam pandangan manusia. Bék dipeuhina geutanyoe dalam dunia. Harta nyang geubri lé Allah Taala bak gata. Bantu lé gata agama Allah. Kalon aneuëk yatim, kalon ureuëng gasien. Nyang na lam gampông tulông lé gata, awaknyan mantong mungken jak beuet, péng jih hana. Na péng bak gata, kirém awaknyan untuk na iéleumé agama. Bantu ureuëng seumeubeuet, ngat mudah geukeumbangkan agama. Karena bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Jangan engkau biarkan ilmu agama hilang daripada dunia, maka akan hilang agama Allah Taala. Hilang perjuangan Nabi Muhammad, dosa tanyoe dengan Allah. Droeneuh nyang jeuet neuseumeubeuet, neuwoe u gampông neuseumeubeuet. Bék neupike keu beulanja droeneuh, neupike keu neuseumeubeuet. Droeneuh ka lheueh neubeuet hai tem malem. Mita péng syedara meutuwah, beukaya geubri lé Allah nyang haleue. Cok péng nyan bantu ureuëng-ureuëng beuet, bantu ureuëng-ureuëng seumeubeuet. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe kan, lôn pribadi lôn, nyang mantong manyak umu lôn, meunyoe pih taseumike mubacut kan, mumal lôn. الله وملائكته.